Hola, colas. Aquí abriendo mi paquete. Y este no es un outfit normal, esto es un uniforme. Colección Rodeo de MyPug Co. Arnés body, correa y portabolsas, todo a juego. Con su estrella de sheriff y todo. O sea que ya es oficial. Alguien me ha dado el cargo y nadie me ha preguntado si quería. Pues nada, acepto. A partir de hoy este parque tiene ley. Norma número 1, aquí se corre con estilo, yo doy ejemplo. Norma número 2, todo el que llega saluda al sheriff, sin excepciones. Y norma número 3, hidratación obligatoria, que el agua pura hay que mantenerla. Ah, y norma extra, nadie toca mi ramita. Nadie. Sheriff Oscar en su puesto. Pueden seguir con sus cosas.